Ntawm no lawv tab tom los qhib tsham no ua na. Tab tom los qhib tsham no ua. Lawv tseem sim ua ntej xwb na, ib me pliag mas lawv mam li ua qhov tiag tiag na. Ces tom no tsaus ntuj li tsis pom. Ok. Muab tiv rau pem no. Nej nyob saud, puab lug txug koj mam saib, koj nyob saum koj xub saib puab, puab tawm rau lug mas koj saib puab tawm rau. Peb tsis pom nej, peb pom nej yog pom laib nkaus xwb, peb pom tes teeb ci qhov muag, peb pom nkaus xwb, peb tsis pom nej tias nej nyob qhov twg qhov twg li. Tsis pom los tsab pom xwb hos. Ua li no yog, tsis nrov poog li os. Li no xwb ne. Ntawm no lawv pib ua lawm na, lawv zes tsau rau ces lawv los ua ntag. Thib no lawv ua tiag tiag na, lawv tsis ua dag li puas tas. Hnub no yog vas thib 5 os, lub 6 hli, xyoo 2560 na. Txhooj sib toj, thawj hawv, laij tsis tsheej os. Ua tau tus no. Tau. Leej twg tau yeej li. Koj sim muab tub thaiv caj los tub thaiv xwb. Cov nyob tom no thiab na. Tsam no lawv rov qab thaij dua na, mas yuav rov qab xav dua. Ces ub tsaab tag me li mog. Tau, tau lawm. Kuv no yog kuv tij laug Keeb Yaj. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo rau sawv daws thaj. Tij laug Nuj Nplaus, nyob zoo pub rau koj hab. Koj tseem zoo li thaj. Txhooj Xeeb, koj tseem zoo tshaj. Koj tseem zoo tshaj.